Uy, fue madre, están vendiendo ventilador y con esas calores que hacen en Cúcuta, yo en la casa no tengo ni ventilador. Voy a preguntar cuánto es que vale. Venga, niñas, ¿cuánto vale ese ventilador? Baratico para usted, 10.000 pesitos. Venga, niña, ¿por qué no me lo dan 8.000? ¿Cómo le ocurre, vecino? 11.000 pesos está barato. ¿Cómo así que 11.000? Si ustedes me pidieron fue 10.000, no, ¿cómo le ocurre? Primero lo que vale. Bueno, vecino, como es usted, se lo vamos a dejar a 10.000. Y ahora sí vamos a estrenar ventilador. Con estas calores que está haciendo en Cúcuta, vamos a estrenar ahora sí. Y tan barato. Uy, ¿cómo así? Esa vaina, ¿por qué no prende? ¿Cómo así? Uy, escucharé a China. Pues, madre China, me engañaron, dice que el servicio no sirve nada. Uy, ¿cómo así? Se arrienda. Esta hijo de madre China me la hicieron. ¿Sabes qué?